8 hetto galung. Sibawa 20 hetto galutta. Kega mega wassele'na? Kira-kira, Ibu, kega mega wassele'na 8 hetto sibawa 20? Mega aruwae? Mega 20 e. Tega talebbireng, Bapak Ibu? 8 hetto sibawa 20 hetto. Nasaya, eh? 8 hetto? Kalallai ladde saya. Nengka tau ipappitte 8 hetto sibawa 20 hetto, napitte aruwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina tapada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena tu loni maneng, alhamdulillah, pada engka sikiritu hadire di subuh yang penuh berkah ini, ri lalenna onrong mabbarakkae, iyanaritu engkata hadire lalenna masijitta, untuk papole ritu siaregana amala madeceng yang insya Allah mancaji ritu saba natopada salama ri lino makkotoparo salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku manennungeng massa ri malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji apatiroang madeceng, massa ri sininna ritu umma'na, baik ri tujunna jama-jamang linona, makkotoparo ri tujunna urusan akhiratta maneng. Sininna to malebbi ke hadir, dena genna sitengnga uleng, natamana ritu uleng Ramalang. Mudah-mudahan kita semua tuli engkaki nawaring adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, nennia alampereng umuru, gangkanna ritu engkaki wedding ratte paimeng uleng Ramalang iya taungnge, insya Allah. Makanya itu selalu kita bermohon kepada Allah, mappammula uleng Rajab, selalu kita minta kepada Allah. Sarekkoammengngi ritu napabbarakka tuttungetta Puangnge, kemudian napakkaratte ritu umurutta Puang Allah Ta'ala untuk mendapatkan bulan suci Ramadan. Iyanatu de napaja baca makkeda, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Aga bettuangenna iyaro? Oke, e Puang, pabbarakkai atuo-tuongekku ri uleng Rajab, makkotoparo ri uleng Sya'ban. Demikian juga pakkaratte laloi Puang umurukku ri uleng Ramalang. Itu selalu kita mohon kepada Allah. Iye makkokkoe nasaba uleng Sya'ban ni, de niteppu uleng Rajab. Makkeda meniki, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Nah. Jadi, sininna to malebbi ke hadir, iyaro maladde ri lo sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, yakko iratte uleng Ramalang, berarti seddi pammase maraja nariki Puangnge, karena kita masih diberi kesempatan untuk beribadah secara maksimal matti ri lalenna uleng Ramalang. Saba madecenni ritu ipahanna, makkeda iyaro narekko uleng Ramalangngi, matanre angke'na pakkasiwiangnge, matanre angke'na ibadae ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Iyaro maladde harappai, mudah-mudahan kita semua insyaallah, ya, kita bisa memperbanyak nanti ibadah. Ya, sehingga hadirin hadirat, pada kesempatan kali ini ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan terkait dengan bulan suci Ramadan. Pertama adalah perlu ifakanjaki niatta. Melo tamaiwi tu uleng Ramalang. Harus iyaro mentalta ifakanjaki. Saba iyako makanja pangattata, makanja niatta, makanja mentalta untuk menghadapi bulan suci Ramadan, memasuki bulan suci Ramadan, insya Allah matu pasti malomoki ritu papole pakkasiwiang. Bahkan pina mega ibadah pina ifoji matu. Kenapa? Karena kesiapan kita itu sudah bagus. Makanja memenni niatta, makanja memenni fangattata untuk memasuki bulan suci Ramadan. Nah, de napada sisa tu tau, iyaro de gaga kesiapanna, justru mannawa-nawa teppajai ritu melo tama Ramalang. Assoa. Masola sianggotanya. Siulessi matu de to manre. Nah, jadi itu kan kesiapannya memang tidak bagus, hadirin hadirat. Tapi idi engka ritu makanja niatta, makanja persiapatta, justru mario laddeki matu narekko tama Ramalang. Itu. Nah, iyaro mesti ro mentalta. Yang kedua, sinto malebbi ki hadir, kita harus memahami sibawa madeceng makkeda magaro situngeng-tungenna kulenna Ramalang. Aga melo ifogau, aga melo ijama. Nah, yang pertama dalam bulan suci Ramadan itu yang kita akan lakukan adalah massempajang tarawih. Nah, sempajang tarawih. Nah, iyaro sempajang tarawih adalah ibadah khusus di dalam bulan suci Ramadan. Degaga saliwenna Ramalang. Kemudian, iyaro sempajang tarawih hanya dilaksanakan di malam bulan suci Ramadan. Degaga essona. Makkeda jana ya wenni wa tarawih de ulle. Esso siseppi. Wale na wale. Nasaba iyaro sempajang tarawih khusus ibadah di malam hari. Kemudian, iyaro sempajang tarawih ipogaui ri munri purata massempajang Isya. Jadi, de nawedding massempajang tarawih tauwe ko depa napura massempajang Isya. Ya. Jadi, pura paki mattarawih. Jadi, misalna engka tau, tau Tete Aji pole Makassar, Ramalangngi. Lettu ko Tete Aji mattarawih ni tauwe. Tapi depa napura massempajang Isya alena. Makkeda musti massempajang Isya jolo, nappa mattarawih. Jadi wedding iyaro massempajang Isya jolo alena, nappa mattarawih. Nah, saba de nawedding ritu massempajang tarawih tau ko de napura massempajang Isya. Tapi sibalikenna narekko engka tau Tete Aji melo lo Makassar, narapi Pangkep, Leppangi massempajang mangaribi. Napasijamai sempajang isana. Berarti okkoe sempajang mangaribie massempajang isya. Iyako furani ro matu massempajang isya, weddinni mattarawe. Nasaba furani massempajang isya. Makkeda manengka mangaribi mattarawe? Memang, nasaba purani massempajang isya. Nah, jadi situ makkumitoro sempajang witiri e. Iyatu sempajang witiri e, asal purani massempajang isya, weddinni mawwitiri. Jadi, ko engka tau mallaleng, mappasijamai, napasijamai sempajanna ri wettu mangaribie, iyako purani massempajang isya, weddinni mabbitiri di waktu maghrib. Jadi, mangaribi nabbitiri. Nah, itu boleh, sebab purani massempajang isya. Itu. Sininna tu malebbi ke hadir, kemudian gangka kega iyaro sempajang tarawih wedding dipogau, iyanaritu gangka subuh. Jadi, ko engka melo mattarawe gangka subuh, wedding. Iya. Ka mape nacuritai sahabat e, bangsana ko daerah Temboro, pesantren Temboro. Okkoro engka kelompok-kelompok tarawih koro, 30 geso siwenni. Kira-kira ko 30 geso siwenni ko pajar. Ha? Ah, kira-kira. Ilmu. Engka to 20 geso. Jadi, misalnya kelompok koe, 30 geso. Ye, 20, 10, 5. Ah, engka ro. Jadi, tau mani pitte. Ah, pokokka 30 simelo cobai. Nah, tergantung mani koro. Itu biasa sampai pagi, hadirin saya muliakan, sampai subuh. Iya. Nah, itu luar biasa tauwe. Ah, iyaro idi, masaro idi ko maiye, ya, purisa ipogauni. Ipogauni sampai tarawih. Siaga rakanna iyaro sempajang tarawih, situ malebbi ki hadir. Yakko menuru pakkitanna Pangulutta Umar okko ri Nabitta, maka salat tarawih itu adalah 20 rakaat. Iyanaro napogau Pangulutta Umar bin Khattab. Umar bin Khattab adalah salah seorang sahabat Nabi yang dijamin masuk surga. Dan sahabat yang kritis, dena sembarang melo napogau kalau memang tidak sesuai dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangulutta Umar, iyanaro pakkeddei ritu yasengnge sempajang tarawih 20, karena dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi, iyaro sempajang tarawih sitongeng-tongeng itu 20 rakanna. Ya. Tapi di daerahta engka muto mala arua. Nah, tentu juga ada dalil yang diperpegangi. Ah, cuma ingin saya sampaikan, hadirin saya muliakan, bahwa iyaro sempajang tarawih ko Indonesia pada awalnya itu 20 maneng rakanna. Baik itu NU, Nahdlatul Ulama, 20 rakanna tarawihna. Muhammadiyah juga, Kiai Haji Ahmad Dahlan, itu 20 tarawihna. Jadi, 20 maneng tarawihna tu riolo. NU 20, Kiai Haji Hasyim Asy'ari 20 tarawihna. Muhammadiyah 20 to rakanna. Nah, sehingga munri manina engka perubahan. Gangkanna tu engka mala arua. Jadi munri mani tu arua. Iye 20 mani riolo, pada riolo. Jadi mo pakkuling pema. Jadi iyatu arua rakanna munri mani. Munri mani. Dua organisasi besar Islam di Indonesia itu, NU dan Muhammadiyah, pada-pada siseng tarawena 20 maneng rakanna. Ada buku saya, engka bobbo iyaro saya pernah baca itu, yang ditulis oleh Anre Gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Mustafa Yakub MA, mantan Imam Besar Masjid Istiqlal almarhum. Ya, mate ni, ahli hadis beliau itu. Ya. Nah, beliau itu menulis dalam bukunya itu bahwa dulu pada awalnya pada-pada maneng tarawihna atau 20 maneng rakaat de' dua. Itu dulu, ya, di awal-awal Indonesia itu. Nah, nanti belakangan baru terjadi perubahan. Kemudian juga ada seorang peneliti pernah meneliti itu sempajang tarawih di berbagai negara di dunia. Tentu negara Islam, ya. Jadi nateliti iyaro negara-negara ero, mungkin mappapole tarawih, Indonesia, Brunei, Malaysia, Mesir, Tunis, ya, Arab Saudi. Ternyata hadirin saya muliakan, rata-rata itu sempajang tarawih itu di berbagai negara itu adalah 20 rakaat. Nah, 20 maneng rakaatna. Sehingga ditemukan bahwa yang paling banyak mengambil delapan rakaat hanya negara Republik Indonesia. Wah, hukum Indonesia mega mala rua. Hukum Indonesia. Ada satu tempat ditemukan di Jeddah itu menurut peneliti, arua moto rakana koro nala. Tapi ternyata itelusuri, iyaro pammulengngi mala arua koro adalah juga orang dari Indonesia. Wah, napuji metto Indonesia arua. Jadi ini hadirin saudara perlu kita berpikir. Makkeda we, magi ritu namega mala arua. Padahal yarenni kesempatan itu makkasiwilanna uleng Ramalang seluas-luasnya, magi taccedde mi melo ipogau. Tentu Bapak Ibu saya muliakan, de nawedding pada-pada iyaro appalanna aruwae sibawa 20. Tettai mega appalanna ko 20 rakanna. Ya. Tettai mega appalanna ko 20. Arua hetto galung sibawa 20 hetto galutta. Kega mega wasselena? Kira-kira, Ibu, kega mega wasselena arua hetto sibawa 20? Mega aruae? Mega 20 e. Tega talebbireng, Bapak Ibu? Arua hetto sibawa 20 hetto? Nasaya, eh? Arua hetto? Kalallai ladde saya. Anengka tau ipappitte arua hetto sibawa 20 hetto napitte arua. Ya. Ya, saya ko arua hetto, ko mabbicara galungngi, ulebbiri 20 hetto. Tapi narekko mabbicara sempajang tarawih, wah, maderri upuji-puji arua hetto. Jadi hadirin saya muliakan, malah itu ada yang mengatakan bahwa dalil yang delapan rakaat itu dipertanyakan. Ya. Artinya, dena manessa iyatu tarawih arua rakanna. Ya. Ko meloki ekstrim. Ya. Yang paling jelas itu adalah 20 rakaat. Olehnya itu, bangsana di komai pajar, masjid pajar ya, masjid kita ini, pokoknya 20. Ya. Aja memang ditawa-tawari. Ya. Nah, pariolo, paneriolo makkore. Kemudian, ya, kepada engka melo mala rua, silakan berwitir. Aja tarik kesempatan. Ya. Abbitiriki. Dena maregaga mabbitiri tauwe. Imunrinna sempajang tarawih. Bettuanna massempajang tarawih imangnge, mabbitiriki di makmungnge boleh. Bisa. Jadi, de'na marigaga sisala iyatu asenna sempajanna imangnge siba sempajanna makmungnge. Ya. Dan itulah yang kita selalu lakukan. Ya. Nah, kada idi ko masiji pajare, matteru-teru. Itu dipertahankan. Aja tarobai, kuweddingnge. Aja tarobai. Sampai seterusnya, insya Allah. Saba kapai robai, itu akan menambah orang yang mengambil delapan rakaat. Apa yentu nassabari mage mega mala rua rakanna tauwe, nasaba iyareng kesempatan mabbitiri. Iya. Wedding jaji melo moto mala arua, 20, tapi hadirin yang saya muliakan, asenna ikebbi ko sibawanna. Termasuk pura mabbitiri. Jadi maknanya hadirin saya muliakan. Jadi olehnya itu, penting untuk kita pertahankan ini, khususnya ke masjid Pajarie, patteru-teru ye. Sama dari dulu sampai sekarang dan sampai seterusnya, aja tapappisau ye. Karena itu akan memancing generasi-generasi kita nanti, anak-anakta ye munri matu, maccinrola makkoro ye. Maccinrola. Ya, makkita matu wija-wijatta, generasitta. Nah, ya, itu kita harus pertahankan. Ya. Tapi narekko engka hadirin saudara melo mabbitiri, silakan kita witir di belakang. De'na marigaga sisala niatna imangnge sibawa makmungnge. Iya. Jadi imangnge massempajang tarawih, makmungnge massempajang witiri. Ah, pekkoni pale iyaro matu sempajang witiri sirakangnge? Na duang raka sempajanna imangnge, makkeda hadirin saya muliakan, yakko gennenni sirakang sempajatta, gennenni sirakang sempajatta, manniani massarang siba imangnge. Nah, mattahiyani. Nah, mattahiyani, nappa mabbere selleng. Selesai ni sempajatta, sempajang witiritta. Jadi bisa itu mengikut begitu. Ya, de' namesti iyaro makkeda ipappisau jolo monro mattajeng tau, tidak perlu. Ya. Nah, karena itu hadirin saya muliakan, yang membuat banyak orang mengambil delapan rakaat, nasaba iyareng kesempatan. Amaccinroni rolingnge. Padahal pemahamannya itu bukan delapan rakaat. 20 mua rakaat itu nafahang, tapi kacocoi, sehingga banyak yang mengikut mengambil delapan rakaat. Padahal pahanna bukan delapan rakaat, 20 rakaatna ye. Nah, jadi itu penting untuk kita sampaikan pada anak kita semua juga. Maka nak koloki mattarawe, jalalo madde aja mulisu, aja murewa. Ko de' nagenna 20. Ya. Ko de' nagenna 20. Ya, jadi itu harus kita beri semangat pada anak-anak kita itu, supaya insya Allah ko ramalangi matu, wedding ritu mega ibadahna, mega pakkasiwianna, mega ritu senna appalanna lolong pole sesena tu Puang Allah Ta'ala. Itu salat tarawih. Nah. Kemudian sining to malebbi ki hadir, iyaro narekko pale de' rulle mitta tettong, bisa kita duduk. Jadi wedding tu tudakki ritu mattarawe. Misalnya cauki makkedde, tudakki. Weddikki makkadera, wedding moto tudang rape yawa. Ya, tudang rape. Malah setogenna lebih rapi kalau kita duduk di bawah, tapi bisa juga pakai kursi. Ya. Nah, jadi hadirin yang saya muliakan, yakko cauki makkedde, tudakki. Pada moto narekko sempajang subuh Jumat, nasaba malampe pangumpu ipake, silakan datang ke masjid. Loki mabberjamaah ko subui. Yakko de' yulle makkedde matteru-teru, tudakki. Aja takkeda, "Ai, de' ya ullau massempajang subuh ko subuh Jumat." Nasemma, de' ulle makkedde mitta. Nah, jadi tettekki ritolo mabbere jama, tapi kita harus melakukan sesuatu yang bisa memudahkan kita. Ko de nulle makkedde, tudakki. Tudakki, silakan duduk. Ya. Nah, jadi narekko makkuero, wedding ritu tuli loni mabberjama, namun itu sempajang subuh Jumat. Ya, subuh Jumat, ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, seterusnya yang kita akan lakukan nanti adalah sempajang witri Ramalang. Engka perbedaanna sempajang witri Ramalangnge sibawa saliwenna Ramalang. Kegi monro bedana, hadirin saya muliakan? Yang pertama bedanya adalah, yakko Ramalangngi isunnakengngi ya berjamaah ke sempajang witri. Itu kalau Ramadan. Yakko saliwenna Ramalang, de risunnakeng ya berjamaah. Itu sempajang witri. Ya. Nah, jadi ko Ramalang itu sunnakeng berjamaah. Makanya itu ko Ramalangi mabberjamaah ki sempajang witri. Jadi pasukku ya berjamaah ta. Nah, tapi ada juga orang nanti setelah salat tahajud baru dia witir. Magi tu mabbitri di, nasaba iyaro mabbitri ki masija nasaba berjamaah na to silellungi. Nah, kero ya. Nah, kemudian, iye sempajang witri ko Ramalangi isunnakeki kunnu ri raka paccappurengnge pada mulai malam ke-16 Ramadan sampai terakhir. Itu isunnakeki kunnu. Kalau di luar Ramadan, de. Jadi ko Ramalangi, ko saliwenna Ramalang, namu katakanlah Sya'ban sekarang ini, 10-na Sya'ban sampai terakhir itu tidak kunut orang. Iyami nakkunut ko Ramalangi, massempajang witiriki. Jadi olehnya itu situ malebbi hadir, itu ada perbedaannya. Ya, engka perbedaannya. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir yang saya sampaikan, nasaba wettu kira-kira naratte mupa kapang assangkiang Ramalang. Naratte kira-kira. Nadapi. Tantangan iya. Jadi tambe ini pagalungnge, baik pattassi atau passangki. Yakko Ramalangi matu, aja tappa de tappuasa. Madosaki tu. Supaya de to madosa, pakku modele. Saba marejji jama-jamang iye. Tapi engka lalenna de namadosa tauwe. Assala meloki mole lalenna. Namoro matu de to mappuasa lalenna Ramalang, de to madosa ko yola lalenna. Tapi ko de yola lalenna, madosaki. Pekko carana? Jaji narekko engka jama-jamang bermusim, pada-padanna idi iye paggalung ini kan bermusim. Betul saya bermusim, engka nangka to mappisau maggalung. Maka de to maggalung matteru-teru. Nah, pisau-pisau muki. Nah, kalau bermusim pekerjaannya orang dan berat, de nulle mappuasa ko jama iyaro. Wenninna Ramalang, tette muki moto manre subuh dan berniat untuk berpuasa besok. Nah, dan berniat untuk berpuasa besok. Sisenna iyaro bajanna, loki massangki. Loki mattassi misalnya, loki maressang. We, narapi tette 1:30 esso-esso. We, pole teppole. De narulle ritu marigagai. Silakan buka. Weddinni buka. Iya, weddikki buka. Iya. Iya, bisa buka. De to madosa ko makkero. Yakko de metto to mannia ri wenninna, de metto to moto manre subuh wenninna, ilempa memenni dokoe bukku nanrewe maile, itu berdosa. Madosaki ko makkero. Karena sengaja tidak mau puasa. Sengaja tidak mau puasa. Madosaki ko makkoro modele'na. Jadi supaya ko de to melo madosa, iyaro wenninna Ramalang tetteki moto manre subuh. Tetteki mania mappuasa. Tapi tiba-tiba iyaro bajanna ro misalna soiro de ulle mappuasae, silakan buka puasa dan diganti nanti di luar Ramadan. Seperti itu caranya. Dena pada ritu narekko engka tau punna jama-jamang, matteru-teru iyaro najama sitaung kasi de nulle mappuasae ku najama jama-jamanna ero. Bangsana cabana di massangki matteru-teru sitaung. Mattasiki matteru-teru sitaung. Itu tidak perlu lagi puasa. Maffidia mani bawang. Nah, maffidia mani bawang. Jadi, na puasa, maffidia mani. Aga yaseng fidia? Mabbereki ritu anre pokok, bahang anre pokok, tassikoe. Jadi, yassirokeng ero limatta, siagi-siagi menre koro, nagala, iyanaro yabbereang tungke-tungke esso. Okko ri tau weddingnge yareng. Nah, tapi ko meloki paggenne silitere, makanja moto. Atau engka mega galunna, naseng taroni iya, aja na silitere, sisipu sisso. Makanja moto. Iya, makanja pa. Sisipu sisso. Iya. Iya. Ya. Artinya engka toni koro pasti dekkata. Ya, itu. Itu kalau iyaro jama-jamangnge matteru-teru gangka sitaung, de nengka to mappisa-pisa, itu miro kesinara jama-jamang sitaung matteru-teru. Ayapu di paggalungnge ka mappisa-pisa ummo. Berarti namanya bermusim. Bermusim iyaro jama-jamang. Jadi tabe ini perlu kita perhatikan supaya kita terhindar dari dosa, dosa maraja tu ya, tania dosa biccu tu. Dosa maraja ya tu ko de to mappuasa. Jadi carana makkoro ko wenninna Ramalang tetteki moto manre subuh, manniaki mappuasa, yakko takko de yulle patteru puasata ri essona, diperbolehkan untuk buka puasa. Nah, saya kira itu penting untuk disampaikan. Mudah-mudahan nanti ini bisa kita terhindar dari dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu yang kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.